Ja nüüd me läheme peale sisse, väikest sissejuhatust oma konverentsi temaatika juurde ja esimene sessioon on meid kõiki väga teravalt puututav arsti vastutuse küsimus ja selle sessiooni juhatajaks ma palun siia professor Kiiveti. Arsti vastutus on hea sõna kutsuda publikut saali, tegelikult ma arvan, et sellega on üsnagi lihtne. Me kõik vastutame oma tegude ja tegemata jätmiste eest ja minu vastutus täna on tegelikult pidada kellaajast kinni ja see on nagu esimene hoiatus kõigile esinejatele, et siis kui järgmine ettekande peaks algama, siis minut enne seda ma tõusen püsti ja siis kui järgmise ettekande algus peaks olema, siis läheb elekter ära, et oleks kord oleks majas. Aga tegelikult ma tahtsin teile rääkida oma lipsust, et kas mäletad on see konverentsi teema. Enam kui 5 aastat tagasi, juubel, peaaegu minu jaoks, 2. veebruaril käisime Hanno Pevkuriga Soomes. Tema oli minister ja käisime Podilas vakutuses nende patsiendi kindlustuse süsteemiga tutvumas. Olime seal kaks tundi ja pärast seda tema otsustas, et see on nii hea süsteem, et see tuleb juurutada ja Eestis kasutusele võtta, siis tuleb meil hea tahte koostööleppe ja sinna kirjutati, et 25. oktober 2013 on see meil olemas. No võt, mina mäletan, võibolla veel keegi mäletab. Siis me tegime selle aastal ka 2012 praksise mõtte hommiku Mart Essega ja Hans Nõmperiga ja siis kuuleme, mis, kas nad räägivad täna teist juttu. Aga niisugune see, et algus saab siis olema, et vaatame, kas me räägime vastutusest või patsiendi kindlustusest ja proovime jätta ka aruteluks paar sõna aega, nii et veerand üheks ettekanded lõpetada ja Hans Nõmper on esimene, kes alustab ja tema teab, et tema ettekande lõpp on 10.45 ja kui temale küsimusi tahame esitada, siis peab Hans jätma meile selleks mõned minutid. Et palun.